Dani, hijo, estamos mal, hijito, tenemos que respirar eucalipto. Dani. Qué rico huele, ¿no? Sí, huele rico. ¿Y sana, no, Pau? Sí, no está curaditas. No está curado mañana, Dani. Dani, ¿te gusta el humo? ¿Qué humo, viejo? A mí me gusta el olor. ¿A ti te gusta el humo?